Dumelang he baratuwa. Ke kopa re qale ka ho etsa thapelo pele. Ntate Modimo re o leboha ka maphelo ana a bana ba banyenyana ba o ratang, ba o hlomphang, ba o tsebang hore o morena le mopholosi wa bona. Mme ha batho o tla ba mamela pale ka ha jwale, ke kopa Jehova ya lokileng o etse hore dikelello tsa bona di ele, mme se re tlo ithuta sona se thopothele, se fetoele maphelo a bona, ebe bana ba o utlwisisang, ba o ratang, ba o hlomphang, ba tlang ho rata le ho inehela ho wena ka o sa feleng. E ba le rona kaofela ka lebaka la mopholosi Jesu. Amen. Ho thwe ho ne ho ena le lelapa. Lelapa ke mme le ntate le bana. Empa lelapa e ntse ka ba mme le ntate fela ho sena bana. Empa lapeng le ho ne ho ena le bana. Bana ba babedi a moholo e ne e le ngwanana e le Thato. A mo hlahlamanye le moshanyana e le Thabo. Mona ke habo Thato le Thabo. Mme wa bona le ntate wa bona ka mehla mantsibuya tsatsi le leng le le leng ba ne ba etsa thapelo mmoho le bona. Le pele ba ya sekolong ba ne ba etsa thapelo mmoho le bona ka kamoreng ya bona. Sa bohlokwa haholo seo ntate wa bona a neng a ba rutile sona ke hore Jehova Modimo ha a hlolwe ke letho. A ka o etsetsa se seng le se seng seo e leng thato ya hae ha o khumama o mo rapela. Ka mehla e ne re ha dintho di ba thata ka hare ho lelapa, e be ba khumama ba rapela, e be ntate Modimo wa ba araba. Hangata o ne a ba araba ka ho ba fa seo ba se kopileng, empa e ne sa le ka dinako tsohle. Ntate Modimo yena o ne a ena le lebaka. Ya ba tsatsi le leng, ka hobane e ne e le lelapa le iphedisang ka temo. Ka temo ho bolela hore ha bo bona ho ne ho lengwa masimong hore ho tlo ho be le tjhelete. Ba ye sekolong, ba rekelwe diphahlo. Batswadi ba bona ba ne ba lema masimong, ba lema poone, ba lema dinawa, ba lema mabele, ba lema dintho tsohle tse ka lengwang, ba lema mokopu, e be ba di rekisa, e be ba ba le tjhelete. Ha ona taba. Ditaba di tsamaya hantle. Ya ba nako ya ho lema poone ya fihla, ha lengwa poone e ngata masimong, masimo a bo bona a maholo, ha lengwa ha qetwa, mme ka mora nako e lekaneng ya ba poone ya mela. A ke re a tseba poone ha e metse masimong, ha e se batla e le kgolo he, mohlomong e se le nako ya dikgwedi tse 2 ile ya hlaha, e ba jwale ho tla uwa masimong ho lo hlaolwa. Ho ba tsebang ho hlaola ke ho tlosa ditlamatlama tshimong pela poone mona tse seng poone, e le ho poone e tle e hole hantle. Ho thwe tsatsi le leng itse ntate wa bona ha tsoa hoseng a makala, ha sheba masimong manene, hobane ba ne ba dula pela tshimo ya habo bona e kgolo. Ntate wa bona a bona ntho e tshosang, a bona ho le diboko tse ngata. Wa etsahala, ebile hae mona Lesotho ntho e jwalo ha etsahala ho thwe ho na le sewa sa seboko. Seboko seno se tlo ja poone, ho tjhong hore ha hona ntho e tlo kotulwa. Poone eno ha ena atleha hobane e tlo jowa ke seboko se senye, ebe ya shwa. A bitsa mme wa Thato le Thabo, he mofumahadi wa ka, tlo bona e ka ba re tlo etsa jwang? Seboko se tshimong mona se tlo senya poone ena kaofela ho so fete nako e kae. Ha ke na le tjhelete ya ho reka moriana o bolayang seboko. Mme wa Thato le Thabo le yena ha tswela ka ntle a sheba, a fumana jonna nawe mona re tlo senyehelwa, e ka ba re tla jang, e ka ba re tla nka tjhelete kae ha re tlo hlola ho rekisa poone. Ya ba ke ntho e bohloko. Ya ba Thato le Thabo le bona ba tswa ba fihla ba sheba. Ya ba Thabo a monyane hore ntate
o ngutile hore ntho e nngwe le e nngwe e nketsahallang bophelong e ka ba e ke e ratang le ke sa e rateng, empa ka ho fetisa e ke sa e rateng e nkutlwisang bohloko, ke e rapelle ho Ntate Modimo, mme Ntate Modimo o tla nsebeletsa yona, o tla nthusa hore e fele kapa e tlowe. Ke kopa re kene ka tlung, re rapele, re khumame, re rapele Ntate Modimo hore Ntate Modimo o na le matla ohle, tlosa seboko seo tshimong moo, hobane se tlo senya poone, mme lelapa leso le batho ba rekang poone mona ba ja, ha ba tlo ba le ntho ba e jang. Ho thwe ntate wa hae a mo sheba, a na sa nyahame, a ipotsa ebe taba e tlo etsahala. A re monna, ha re kene ka tlung. Ke hoseng a kere ba kena ka tlung, ba khumama, ba rapela, ba rapela, ba rapela, ba rapela. Nako e telele. Ya ba qeta ho thwe amen. Ya ba ntate wa Thabo le Thato nna ke ba dula ka ntle le mofumahadi wa hae ba shebile seboko, ha se ntse se tla ho sena ntho ba e etsang. Ya ba e ba mantsibuya Thabo a boetsa, mme le ntate ke kopa re tswele pele ho rapela. Seboko sena ha ba se so jele karolo e kgolo e kae ya tshimo, mme le batho ba motse ba bone hore kaofela na ho etsahalang tshimong ena ya lapeng. Ke kopa re khumame, re rapele, Modimo o tlo etsa ho hong. Ho thwe ha ba rapela, Thabo a re Ntate Modimo, ke rutuwe hore ha o hlolwe ke letho, o ka etsa sohle ka matla a hao hore seboko sena se fele, se tlowe tshimong mona, e le hore re tle re be le dijo. Ke kopa o etse mohlolo wa hao wa lehodimo. Amen. Ke bosiu jwale, ya ba kena dikamoreng ba robala ka mora ho etsa thapelo. Ho thwe ntate wa bona a tsoha hose, a batla ho bona hore na e ka ba seboko se ha se a qeta tshimo ya ka, ha se a qeta poone masimong ene se ke tshwanetse ho tla e hlaola, e beile e hodile hantle ha kale. Ya re hatswa a makala, a tlala ka thabo. Mofumahadi wa ka, tlo bona mohlolo wa Modimo. Thabo, Thato, tlong bana ba ka le tlo bona Modimo re etseditse mohlolo. Mohlolo wa Modimo ko re itse ha ba tswela ka ntle, ba sheba tshimong, ba fumana dinonyana tse ngata hakalo. Dinonyana di kobola diboko, di kobola dinonya, di fofa, di apele, di kobola, di koloba, di kobola diboko tsa dija tsa di qeta. Mme ya ba ke mohlolo Ntate Modimo o ba etseditse ngona, seboko se tlositswe ka matla a Modimo ka hara tshimo. Ya ba Thabo ke ena monyane a ho ntate wa hae a re ntate le mme, o ne o re ho na le temana e reng lahlelang dipelaelo tsohle tsa lona ho yena, hobane wa le hlokomela. Ntate Modimo o ntse a re hlokometse, o ntse a re hlokomela. Bale ena e re ruta hore re ka hlaelwa ke dintho tse ding tse leng ka hodimo ho matla a rona, tse utlwisang bohloko, tse etsang hore bophelo ba rona bo tlale ka maswabi. Empa ha re dutse tumelong ho tseba hore Ntate Modimo wa re hlokomela, o tla etsa mohlolo o tshwanang le wa o etseditseng lelapa la Thabo le Thato. Ha re duleng re itshwareleditse ka Ntate Modimo, ho ka hlaha eng kapa eng, tumelo ya rona e se kebe ya sisinyeha. Ka mehla Moana Modimo o na le dikarabo. Ntate Modimo a hlonolofaletse lona ha re etse thapelo. Jehova Modimo, ke a o kopa Jehova, ka thuso ya le matla a moya o halalelang,
tumelo ya rona ha e ke matlafatswe mmoho le ya bana ba rona le bana ba mametseng pale. Re hlokomele Jehova, leleke la serati ya bolosi hole le rona se etsang hore re utlwe re nyahamiswa ke mathata, re lebala hore wena o le Modimo o ka hodimo mathata a rona. Re itshiya matsohong a hao mmoho le bana le batswadi ba bona ka lebaka la mopholosi Jesu. Amen.